I pozdrav svima, ja sam Kotonokogi i moj anime tim je Naruto i Sasuke i Beyblade Okej, stop, nije zanimljivo. Stavljate previše generične karaktere. Pozdrav svima, ja sam Marko Sama, a vi gledate moj anime tim. Da ne bismo dužili, krenimo. Pošto me anime trogao iznenada izazvao na ovo, razmišljao sam veoma dugo i shvatio sam da mi od svega treba pomalo. Pošto pretpostavljam da je ovo borbeni anime tim, ne onaj za pravljenje pornića, treba će mi mozak operacija, treba će mi assassin, treba će mi druga borbena linija i treba će mi jednostavno neko ko će štititi. Počet ćemo od nekoga ko će stajati u posljednjim redovima, neko će govoriti šta treba da se radi, neko će biti mozak operacije. Pa, to bi bio ni manje ni više, no Johan Liebert. Mislim, štaš bolje od toga? Ela možda? Ne. Pa, realno gledano, lik je jedan od najinteligentnijih anime karaktera, tako da što da ne, mislim, ozbiljno, sigurno neću uzeti Ela ili Yagami Lighta, kao što većina vas uzima. Ne bi bilo loše, da u timu imam i nekoga ko će biti assassin, koji će ići od pozadi. A mene od pozadi. Da, to bi bio Afro, zato što je jako skillovan lik i ima veoma dugačak ima dugačak mač. Da. A sad vi meni recite kako da moj anime tim prođe bez moga dede, Alucarda, koji ima 500 godina, ali se drži, majku mu njegovu. Jako hoću reći jak je ko stena, neuništiv i bezsmrtan, tako da ono što da ne, dosta je lik probojan i ima ga. Ali treba mi još neko ko će biti balans između Alucarda i Johana, što bi otprilike bila Lil. Ako ne znate ko je, to je ona iz Erkog Roxija, da, ta. Mislim, realni budimo, likuše je najvjerovatnije više badass od svih muškaraca u ovoj listi. I mene. Ali ono posljednje i najvažnije je, ko će nas štititi? Treba kući da se vratimo, neće da radimo. Okej, seriously, šta nije u redu sa mnom? To bi najvjerovatnije bio Edward Elric, mislim, lik je jebeni alhemičar, može kokain iz kreča da materijališe. Nemojte koristiti kokain. Ali to je samo u istraživačke svrhe. Ali uglavnom da, može da nas zaštiti barijeri i ta sranja. I pošto sam izazvan, što se nadam više neće događati, trebao bih ja nekoga da izazovem. To bi najvjerovatnije bio lik koji se zove Brosedex, koji me je zamolio. A također i vas ostali izazivam jednostavno, znate, napravite klip, hashtag Marukova deca i pogledat ću vaš klip i dobit ćete shoutout i šta god. Tako da to bi bilo to i za danas, nadam se da vam se svidio klip, ako jeste ostavite like i zapratite me kako biste bili u top kad izbacim nove klipove, ako imate kakva pitanja, predloge, ideje, komentare, mišljenje ili bilo što drugo, ostavite komentare, ja sam Marko Sama, a mi se vidimo u sljedećem prilikom, pozdrav!